Yes, you will, oh, sound nay. Well, let me fight on a whole fang, I know in a low love. It's silly, silly, yes. Tiny old Chifang Aloina, Famanu Yanga, wa Esaunia, Fafetai, Ilo Alofa, we in a fine town, who are all we love, who now, oh, yes, oh, Chisai, who are all Sunday, Fa'amalalo. Sisiyo lima iyate hoy Yesu e fafatai Ilo alofa Inea uma Ua e faia Pangako koe lofa Boy boy Yesu e fafatai Olea lofa ua e fania Ilunga ola sa tau ina ia fama Holy Spirit,
Ora la maya yanda. Watu nei avanoi le nganga pa ia o le tua. E talaia ia te oe le kalesia i le fiafina nei. Ora la maya yanda. Ora la maya shataka. Ora la maya yanda. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. Ora la maya shikia. Ora la maya. Ave ia lo pat pati le nganga paia. Welcome you in this place, Holy Spirit. Thank you for your touch. Thank you for your blessing. Thank you for the fresh touch of your Holy Spirit. Thank you, Jesus. Hallelujah. La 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 lo mamalu le tua. Au satu sauli e talo lumo le tua. Wala wina li sunga ya poasa. Ia o la fai masui o le ni e fiafi. E mo mori tatou tāru sanga i lumo le no fuari o le li. Tala iai lo loto i le tua. Hallelujah. O oi lavo o le atua mamalu. O le atua po ia lau fio. Na e iai a o le iai se mea. Na e iai a o le iai. Atu maunga o waitafi o la au. E moni lava o oi o le atua. O le na fuafuaina. O le tufunga ma le mata i sau. O le fuafuanga. Na e whaia mea uma lava e le i se mea o mea na whaia. E le i whaia e lau a fio. Na e whaia i leo le tangata o le pale li o au ngā nuenga. O tu uina mai le whaitalia i ate i mātou. O le mātou mata whaioi. O le alalanga ma whaafo i atu o le vi inga i ate oe. Whaamalo le atua whaaftai. O le pule au ao oe o mea uma lava. O mātou o mai le neia fiafi. Se o mātou whaano no manu atu i a te oe. O oe o le ao o le kalesia. O oe o le pule i titono a inga. O nuu. O malo o atu nuu umalava. Le atua o mātou talitonu. O lau male lenga o na tuuma iai lea o se mea. E whaalolongo mea uma i a te oe. E o lava i le matangi. E whaalongo i lau a fio. E o le sausau o le sami. E whaalongo i a te oe. O na mātou i loa ai lea. O mea uma lava o le natura e o le tangata. A e whetalai. A e saunoa. Mātou te whaalolongo i a te oe. Whaamalo whaafetai ta mai le neita i neia fiafi. O mailo nu o si atu o le vi inga. Ma le taulanga i a te oe. Whaafetai tele lava. Ona o mea le leiwa e whai e te tonu o tangata. O le tāpua inga fo ia. Nei o mātou mātua mātutua i lawa ma maota. Whaafetai lo wanga le lei i a te ilatou. A tonu le maua se awa noa mātou te mafutai. A iai lava le talitonunga tabae. E le o tu la fo ina lava e lau fio. Whaafetai le atua.
whawhitai lo alofa I tono o lau matanga ruenga nei. O lo iai au na mawhaletua, o ti a kono o a, ai le ngata I leo tangata lotu uma, o le vaenga, o le wala awina lau wa fio ia te I mātou. Ua mātou I loa o lo manuia, ma malo lo ina, o na o le alofa o lau wa fio o le atua. Whawhitai, e iai taimi mātou te le whewaa ai, ai maua lava tala o lo manuia e le mai seisi, ai pe tai e mai lava I lau wa fio. A mata mai ana I o mātou mātua tai, se ia o lava I se au pito I titi, wha malo o le atua, se ana le ai lau whaolatanga, se manu mātou te le whapenei, ona o le maualunga ma le matango fia o lau whaolatanga ke riso, le ua mātou o ai whale seu, ma saai maa o maalia I le alofa o lau fio, whawhitai lau whaolatanga, I lau tatoina o I mātou I tatono lau whaolatanga, mātou te iloa e whaau wau ai pēa le lava ngā ruenga. E ala I le mana o lau nganga pa ia. Se ia o I le aso e te wala wina ai I mātou. Ta mai e whawhitai ona o me le lei. Whawhitai le poto ma le ata mai. Ue tu wina I lau whanau. Mātou te soa lau pule ina ai. Lau whina ngalo ta tofi. I ta tono o lau ngā ruenga. A wā se manui o lau whina ngalo o le atua. Whawhitai mea malava ta mai. Fo I atu o le vi inga ia te oe. Le atua o I mātou lava o le fotu o le anga māsasei. Mātou te to ele I o luma, mātou te o atu I le loto maua lalo I lau fio. Wha mole wha maa ngalo mai I o tangata. Neri I ele I lava se tasi mātou te o I ai. Ua na o lau fio le atua o mātou atu I le anganga maua lalo ma le salamo I le neipo. E ala I le mana o le suafo Yesu. Whamangalo o lau matanga ruenga nei. Whamangalo e iei taimi mātou te whai ai. Whai unga iei taimi e whai ai lava mea mātou te loto I ai. Kono mātou lei loa le atua. Ua avea lea mo mātou lape mo mātou se I o luma. Whamangalo I mātou tamae. Whamangalo tangata. Whamangalo lau o whainga ruenga. Whamangalo lau nuku le nei a fiafi le atua. O ai fo I o tua I fo ina le leanga ia te I mātou. Ia o atu lau whamanga longa ia te I lātou. O ai fo I o mātou wita fua I ai tamae. Ia o atu I ai luanga le lei. Ma lau whamanga longa le tua le nea fiafi. Talo tamae mātou te tu ina atu lava ia te oe. La mātou wanga I atu I le whai wino ni tau sanga. O le mea moni lava le tua. Mātou te le oiloa lo mātou 5 minute o lo oilo manai. Ai pe tai wana o lau fio ta mai. Mātou whaolo o lo maau I lo fina ngalo. Ta ina atu le soifua o tangata. Soifua na yo mātou mātua. Ta I le atua o le au whainga ruenga. Na yo mātou mātua. O nei whanau le ri ie. Ia ulia le whai wino nei tau sanga I le alofa. Ma le manuia o lau fio. Ta mai tu ina atu le nei matanga ruenga. Lei lava seisi mea si li atu I o mātou loto. I lo mātou la ngona ina o lau feta lai. E alai le mana o lau nganga pa ia wa lava lea mo I mātou ta mai. Alofa mai a wets tu la fo ina I mātou. Tātou malanga pea ma lau fio le atua. Sa ia o lava I le aso o lau fio. Ta mai tu ina atu ia fuanga ma por kalame ala mtanga ruenga. Wa esi la fia le atua. Fai loa la wami tonu. Fai loa la whamahoni tamae. Mātou I loa a au I mātou malau fio. O ai e whasanga tau mai le atua. Ma le lei mai tātou malau fio le rie. O le amanui ai mea uma. E le ngalo tamae. Le nai tu o le lalo langi e pio na mātou. Vava ai iai tama. Tu inatu Israelu I lau fio. O le nuu oe. Na e whetalai ala I lau tuspa ia. O ai e pa ia le nuu lea ua pa ia. Le I oi mata oe le tua. Na ona matou tu inatu I lau fio. E lo loto e mamau au polo kalame molo nuu. O matou soso atu tamae ono nai tangata ua mawhatia. Tina tama o nei whanau, fia a ai, fia feinu,
ua le ai ni vai, ua le ai ni mea ai, whaatalosaga ina le sosoani mua le atua, ina ia whaataunuuina atu, ia o atu i ai le sosoani. Ia wawe mai sa taimi le ia tusa o lau fina ngalo, o le aso alau pule ai ma maua le file mu, e le ngata ia Israelu, ai so se mea o lo o vaai ai le misa, ma le feitanga i le atua. Anga le lei fo isi o mātou malo, Samoa i le taitaina, i la tau o lo taitaina, i le ao le malo, i le pale mia, o le kapeneta. Tangata anu uma o Samoa, ia iai lo wanga le lei, ia malanga manuia, i le whai wina o nei tausanga. Ai fo i atu leo le vi inga ia te ue tama, alo wha mai, tu mau mai lo wanganga, i le nei poa o mātou tā pua i atu ia te oe. Whai wina i le vi inga o lau fio no lau swafa Yesu. Amene, ma amene. Amen. Toi whaatele pe iai lo pati le tua nei a fiafi. Amen. Hallelujah. Toi whawhelo i atu i nisi o whawhengainga. Tua e maiso e ka le sia o lefto a taunu mai. Ma lo lava le su mai matala au mai. Ma walunga i le vi inga o le tua i nei a fiafi. La tato sauni e whalongo longo i le fionga pa ia le tua. Amen. Ia tala lo loto ma tala lo wanganga o le tatou whailaunga. O ia langa le ia se i wha tau nuu la me le lo mna o ia wha mona mole o le ao le tatou taulanga. Amen. Ia o le bala watu tatou ti a kono fo i nei loto te tele lava ma le au ngofi e susu mai mani tatou wipuna si i hao le tatou taulanga i le afiafi le nei pamon mole ia bala watu te a kono so po fia lava te suma ia o te a kono ia pamon mole le matou te bala watu le la o le tatou taulanga ia amen hallelujah ia ia le li ia fa pefu le ni ipu ia pamon mole talo sanga se tinanga o sona pulo te faonga mai mole amen amen ya babu mole tin ya sumai lo mai tato amen hallelujah ya lau le pesa foi ata mo fie mole tua ya le tua ya te o ni fiafi hallelujah. Of hands so warm and tender, they're leading me in paths that I must trod. I'll have no fear, for Jesus walks beside me, and I'm sheltered in the arms of God. So let the storms rage high, the dark clouds rise, they don't worry me, for I'm sheltered safe within the arms of God. He walks with me, and all on earth shall me.
po ia tu mo lo fina ngalo le ne fiafi fa pa ia fo le taulanga ia nga mo lo viinga a tele lo swafa Yesu amen amen ya ona yeit foi tatu au fai pese o le fiafi nei bele la tatu sauni e falongo longo ai le upo le tua o te fiafia e whawhelo iatu le tatu fai la unga nei e fiafi ia o le tatu te tai sunga ia Mao la mostele ia o ia leo le tato whailaunga i le nea fiafi mai sau pat se via i le tua. Amen. Hallelujah. Greeting to you all in the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. I'm so happy to say talofa lava. Ia whanau le atua le nipo, ia whaftai fo i le mātango fia o le tātou sauninga le taitaina le sunga le tātou sui o le komiti tātou le tāpenanga o tātou ia. O ia foi o loo tau a vea le vaenga o le tātou a o ngā susa i le tātou pito ia vi ia le ali. Ai se i mua o na tātou atu le tatalo au te popole e le umir tātou launga a tau sisilama ia na pauaro le fasipepo le tātou launga. Me la lea ia teritonu e va vea o na tātou tā ape fo le neia fiafi a se i fai tātou tatalo. Mātou via oe le li ilo mātou watua ilo walofa ma lo wanga le lei. Mātou whaafo i atu lou lava vi inga e pale ma la ei ma pulu oe ma e a fio tu mawai nei e o i le whaavavau e whaavavau lava. Sauni mātou e whaalongo ilo feta lai mai. Tauia ina ia whao ngā le leo le tangata whaatau waa e mo mori ai fe au o lou lava fina ngalo e lau whaapotopotonga nei. A uma le ali ia tu mau ia te oe lo vi inga o le wha manu ma le wha aftai o le wha tau waa ia tu mau pea i ou lava tangata a ia mātou iloa o na wha mawalalo ma o la wha atua ia te oe lo mātou atua e manui ai ia vi ia la wafio e isa nganga ia ina ma wha loto tele ina wha atu mawina mo oe ma lo toia fio mai o na o Yesu. Amene ma amene ia le ali so e lau tusi le numero lo le mata upu ia fo nei e se fulu ma le tolu ia ma le se fulu ma le 5 ia fa nga nai fai upu lo iai amen enta fi mai le fa aftai fo i talo sanga sunga pe ona yel tato fo i pito sunga ia poasa ma le flutua ia manu fa pe fo ia e lasi o le tātou au whai ngā ruenga tutofi sunga i whiangainga mō lātou whaletua ia vi iale ali tari tonu fo inisio e kālesia sa manatua atu i tālo sanga ia i le whaatope o atua lava wau le aso ana nafi i le whale mai e mai o le mea sa tau a whaasola i o mawhauwhaunga mo mawhauwhau o se tūlanga winga ese lea o iai. O lo whai atu e avea ui o i Waitakri, lata ifo le mea mātou teno nofo ai. Ai whemei tala fo mai nau mai. Tātu o i miro moa, lea ngai whaisi mamau e lei lopo, lea se mea tupu i le vālea e tātou te o atu ai. Nofo lea mo mawhauwhau a atu i oso le motorway, mai o tala oso le motorway o i tai. E vavele o fatu ia le tatu te ole motorway fa mai tatu o pe i miro moe e lata mai ia na matu o le o mafau ai le li o le li po le ale tulanga wai ai e me paul me sa o lo o le family talk ta wa sa mana o te sau i las forel ma mai le malo wa fine le
Tamaitai le o tangi ma mai faila i le siake ilo o toto se vatu le sauninga. Ma lo le loa ua mana o mia vavea ua le fo mai le au. Alau te pisi fo i ta pena nisi o fuafuanga wale o tatou. A nga i fo i tatou ta longa. Ai la po le mea ia le maua o vili la o whanau teine lea. Ia tangi mai lo afafine le o tangi le telefoni ma fai meu dad sili lo walifo le la oso atu tate o fatu le ai au te sau ai te utu mai lo afine matua ta ile tu atu lunga i ia taua na o fatu alu ese alu afoi ai po le ase ta longa mai vili tatu au roto mai le wa leva na ta longa ai o te to sau e fa mai na mea ia tu ale alu ese ia sau lo afine la ititi sau ano fo ai utua ma fe alu ai utua sau te sau ta o fa mai ia fa alu ese fa te sau ta o fa mai fa alu ese au te to sau ia ta ia au te le sitemi o tolo mai fa mai te fa mole sau ta o fa le ai fa ai oe ia se vatu le malu a wotia I ono le fina ngalo le li ia pi ia le li le simela popole fua pe fefe se sile o maioni tai me le lo le tangata ia lono tai na o le atua ia le ola sauni so se tai lo fa pe tu itua ia watang ia lo afafine tangi lo afafine ma tango mai mili lo lima ma fa pele o mateo ai tu mai male fo mai le o le ambulance o no winga wa vili fo le fo mai le family doctor u I Middlemore e send mai le mele wana I lo le mele e a fo nei o te ai ia na lai lo no malielo loto ina wa saule tene le fe mai e mauteo e te le ase fa le tonu I lo fatu ni meane wo so I le mele o te ai ai fai mai lo fatu ala te fa longo ai lo fatu ele ase me fa pe o tau a pa o se pe te le vavela na pa o ia no wale o lo usitai ia me wa mai ai fa fitai o nei le tae o le tao le tale valu ia fa le valu ai folo ia fo mai na special se to lua ia mai se fo mai to lua ma tu tala noa umana lato siaki sau moe ona po male alu lesi o afine le titina ma ona fi fa nga ruanga nei ia e ma o mare sta mai ta ile o ia la tu sta mai ta ile ma no foi o le potu sau ia ia esa le malo lo fo mai le o mai e monitors mai au I le e fuanga I le fa punga le ai o mai fo mai ia mai a tau e le ro e la topo le a tonu le mele e a foi o le a le ia le fatuia ai se sa la to sia kia fo ia ala toto o malo tino ia lai le ia no fa tu le o te fia le tuli le mato lotu ia sa vili le mato foi fia so ni fa ifo le lotu ia ma o lo mo wa fa fine ia mo tu lo ma wa le time le fa mantunga ia ma le fia ua mauatu le whamantunga le tino ma le toto le ali. Ia vi ia le ali o te talitonu o talo sanga ia a tātou le au whaingaruenga. Mautou wale tua ma nisi fo isa lātou iloa. Lea ua vi ia le ali u whaali ai le mana whaivavenga o lea tua. Ia ma wha fo isi ai le malosi e mele lea ia ave sa tātou patele mo le ali. Ile matau po se fulu ma le 5 o le tusio evangelia Ioane. O loo tātou whaitauina so o ai le whaitaua whitalai ngā Iesu. O au nei o le vine, a o loo tamā o le ngalue vine o ia. Ai vai le whai upo e tolu o loo whapena,
ona fetala ia Yesu a o le tu mau le vine e fua tele mai lava o ia. Praise the Lord. The fruitfulness o le anganga fua tele mai. I le whai upo e valu o le mata upu lea o loo fetala ia i fo i Yesu ma wha matala i a o le tu mau i loo tama. Hallelujah. Pe tu mau fo i le vine o le atua lea e fua tele mai lava o ia. Praise the Lord. O loo tātou iai se soifuanga ma se o langa tātou te mana o mi ai o tātou o langa ia fua tele mai. E le fua mai pe o le fua o le moli, po o le fua o le kuava, po o le ase sila au. Ai fua mai i fua o le anganga pa ia. Alleluia. Praise the Lord. Langa o whetalainga Yesu na whai o na so o mai na autou o. Ma ia o tau fua tele mai. Wa iaia Yesu lo na langona whaasoa atu le whaasoa lea mai lona tama ia te ia. Hallelujah. Wa whai mai whetalenga Yesu na taupure suma lima. O le mele o te tū mauai. O lo tama o le ngalue whanua. A o le vine. O le la o le vine. O te tū mau ia te ia. Ina ia o fua tili mai. Praise the Lord. Hallelujah. O vaenga la ia o te fia au maia sei whapena o na tatala atuai i le mataupu au. I le mataupu le numero mataupu e se fulu ma le tolu. Ai maua le matua le matua i le whai upu le mataupu e se fulu ma le wha. A o lona whai upu e lua se fulu ma le wha. Praise the Lord. Hallelujah. O tātou o tangata soifua, tātou wa whaolaina, wa o talia Yesu e vea mali i ma whaola. Hallelujah. Ma sani fo i tātou uma, ma tātou loa teime talia ai Yesu e ta talo ai le whaife au. O au le nei mo oe. Alofa mai a te au le tangata angasala. La se mea e au ngā iai iau i e whaali mai. A ia e whaamangalo ia te au lou lava toto Yesu. A o mai au ia o loa whaitaula o fionga, a o mai au ia o loa tatalo atu ia te oe. Ma ia o wola i lou fina ngalo. Hallelujah, i le taitaina le nganga pa ia. O loo tātou ia i foi ma tātou iai nei mai tau. A tātou mata i le ngā mai o le tele o e kalesia. Wa mata ona ifo mai ia fui o e kalesia ia i mea o lo tātou wola ai. Ai fesili mai o ame o lo tātou wola ai. O lo tātou wola e tātou te tali tonu i le whaunga le nganga pa ia, tātou te tali tonu i le papatisonga le nganga pa ia, tātou te tali tonu i le ngangana ese le nganga pa ia, tātou te tali tonu i perofetanga le nganga pa ia, e ala i le whaunga ina o tangata soifua pe o oe pe o a. Praise the Lord. Hallelujah. Masalo so tangata e fia i le ola wha le nganga. Hallelujah, ma le ola i le papatisonga le nganga pa ia. Ese le whainga o fio na e langona o le afio mai o le nganga pa ia. Ese le whainga o fio o na afio mai o le nganga pa ia. E ta ofi o i lea maenga ma lea maenga. Ese le au o fio o nganga pa ia e fio mai tu i lunga wha malosi e te alu i le melea. Praise the Lord. Ma le upu moni le tatu ainga whapotpotonga le atua. A tātou whaalongo ia nganga pa ia. Ese le matango fie o lau tapu wai le atua. Praise the Lord. Tau pito tusi o ngalwenga lom tau pas fumai fitu na le to lua e na tapu wai le atua. Peu te lelo peno ulaungai le launga le sa ulaungai le si vai tau. Sa au tau talangi ai le manai o le tapua inga e iai le nganga pa ia o le atua. Praise the Lord. Hallelujah.
Ai to lua le tapu inga, fitau I le tala atus pa ia le mea iari to lua to tolu, poto o na au, o te iai whaatasi mai la tauna. Pe pese le vanu ngā pō ma vivi atu I le atua. Ai mātala ai ma mutusi ai fili ua mea. Praise the Lord. Po le ale malosi o tangata e le mawhai ona ia mutusi mea ia. Au te mna e tau ia te oe. E noa I le atua. I le tangata mausa lilo na whātua tua I le atua. O le ata o lo tātou uru whale atu I mea whaingata. O le ata o le mawhai e lo tātou wola whātua tua. Ona tātou ta lepe ina mea whaingata po pāma warulunga ai tātou uru whale atu. E le whaingata ia Yosua ma Israelu ona lātou ala langa ma vivi atu I le atua. Fitu aso whata amilo I pāio riko, au tamna e tau I ata oe, wa lātou ala langa ma lātou wheei, whamai waso loia I lalo pā. Aisea, ole matautia o le atua le tāpua ai. Le ka le sia o tamna e tau fo I ata oe, e le ave sea, e le suia, e le ifao e se isi, le mamalu, ma le whaunga, ma le matautia o le atua. Praise the Lord. Ma le matautia o le atua. Le mawhai o na vesea sesi. Whalongo inisi tangata mai whatever le anganga pa ia ma le Assemblies of God. Whatever le wa ia tātou. Au te mana e tau ia te oe mai tātou uma. Tu maulo tātou whātua tua, e le ia luese, le na whoafoina maamataina, le kālesia, I to tonu o le nei whāpotopotonga. Praise the Lord, hallelujah. We are working together with the power of God to start this church. Hallelujah. Vi ia leli. Kalesia, tātou loto te tele I leli. Tātou loto te tele I leli. O te le mai ta watu I taimi a uwalu I la uta vale. Whaasolo o maa whauwhaunga I le atua. O na malingi I le olo I mata. Whaapea nisi o le na o ngā ala pe aisa po whaatawhai. Po faisa o telefoni pea le aisa o manao ina ia whapenao na whaatea o uroi mata ua malingi mutango le uso solo ma solo ai o mata langa o au le avele ta vale amen ma o whaafetai ia nganga pa ia o te taritonu e te le tu la fo ina lau au na whatau wa le kalesia le whaapotonga le atua Awa tātou te popole I upu whai tangata. Awa tātou te manatu, wasao manatu ia a mai a te oe mai tātou. Ma whaasese I nai lau whaafofonga ma lau whaalongolongo. Tātou tu mau I le mea wa tātou taritonu I ai. O loo soifua le ali. Salo, e lo toi mamau po se vai aso po resi vai aso ia o no tau whaafofonga lea I se tala e a fo nei tātou te whaafetai atua I le atua o na awala e whailo mai e le atua I a te I tātou ai au te le tau atua nei masalo po le vai aso tonu fo I wasila fia le au whai ngāruenga le whaapotonga le atua ngāru lue fia e le tu la fo ina I tātou e le atua. Nau te mnao a latu sila fia ma sila fia tangata uma. O le mea au te taritonu. O la iai le whewai vai inga. O le iai le tu fesili. O la ele sao nei mea ua tātou muli mai ai.
ia ele lei pe ele upu le atunu e toa pele tai. Toa pele tai ma tatou folau i langi mama folau le malua le savili. Se ia tatou wa e fanua i le manuia mai le atua. Numero matau po sefulu ma le tatou faitau ifo le matau po sefulu ma le fa fa upe lua sefulu ma le fa. O ina le a mau wali tātou matua wha mole mole a mau lau tusi ia ona e whaitawane la ia lea ia. A o lau au na o ka lepo, o na ua ia te ia le loto e ese i o lātou. Ua na matua muli mai lava ia te au. O le melea au te whaao o ai ia te ia i le nuu na ia aluatu iai. E whai fo i lea mo lana whanau. Amen. A o le tu mau ia te au, e fua tele mai lava o ia. O le tangata leo ka lepo, o le tangata o taua, o le tangata fo i sa au auna, i tua ane o le tangata o Yosua. Praise the Lord. Ina ua la sauni Mose alu ese wa sila fia le atua, fai male feta lai ngā le atua, Mose. Ami o sua sau ma e wha manuia iai ma e wha ma e te talo iai o le aia taita ia le nu o Israel. Na wha pele na whai e Mose iai o sua. Wa mai o sua ma te talo ai ma wha e iai o na lima manuia se i o le taimi ina ua le ai Mose. O na toi feta lai mai leo le atua iai o sua. Yosua pe ona o ia Mose e faa pe na foi ona o ia te oe. Te loa so se mea amata e le atua le whanau le atua. So se mea amata e le atua. E amata lava i mea sili ma mele lei ma mea mata ngofie. Ale tupula mea ia na o le to lua le le asia singa. Mai ka tesa pai nea e o la sia singa le nuo kanana le nuo le fola folanga se iba ai pe fa pe i le nu wa fo ai mai e Israelu e le tua ya Israel. Walato wo walu le malanga malato tau nu le ai le po le nu le fa mai manato le vaenga ina o ina ua lātou toi fo i mai ma whai le nuu le sa wha amuri atu. E sa o le manai o le nuu e ta whele sua susu ma le meli e o mai fo i la ma le fui vina te le lava. E tau mai ai le mau o le ele o le afoa i mai e le atua mo lātou. Ainga o le atua ma le whapot potonga le atua. E le i se mea na fua ina e le atua mo Israel. Ai polea se mea matango fie, tātou te tau mawhaia ia wha matango fie pea. Ai le mawhaia ona alu ese mai ai, ma le tau mawhai ia leanga se mea e whai. Praise the Lord. E le mawhaia le fui vine la popoa ia, e le taita ia fua vina ia tātou te maua i nei mai tau, hallelujah. Le la popoa o vine a kanana i vai taimi ia. E ti ngana o mai tau soa mai e le mawhaina mai e le toa tasi, ala lama wa ala langa ma fe ei tangata whai mai, e moni ma tango fie ma le lei ma tamau a inga le lau ele. Au tangata o lo no nofo ai. E le mawhai o na tātou whaato i la loina. Praise the Lord. Ama ai a te oe ma ai a te au mai vai ai te tātou o se lava i tātou I o lātou manatu. O iai ma whanau a tangata sa ana ki e maua lulunga tele I lātou
e le tai ona mawhai ona tātou whasia. Whetangisi atuai ma le nou i tala ua au mai. Le kalesia tātou whaetete i tala whela ua i mai. Hallelujah. Tātou pō pēr le whala. Ma tātou whaalongo i a nginga o i ua matangi. Praise the Lord. Hallelujah. Tu le tala i e alu, aua tātou te apoina, a ia fia lo loto, tātou te whaalongo i le mamalu o le atua, ma whātu mawino tātou loto, a wā o le tu mau i le la, e fua mai o ia. E fua tele mai fo. A whātu mawina e oe lo so i fua i le atua. Ma e fia e wala aua nganga pa ia se ia fio ma ia te oe. O te mana e tau ia te oe. E whaamanuia ina oe le atua i fua le nganga pa ia na tau e paulo i le kalesia i kalatia. Tau pe 5, whai pe lusu lua e whaasole lufu tonu. A o fua le nganga pa ia. Hallelujah, tātou whai whaatasi o le alofa. Hallelujah. E le ngata la ina whaamanuia ina o i fua le nganga paia o le alofa o le ori o le onosai o le file mu o le onosai o le mata alofa o le anga le lei o le whaamaoni o le anga maluma le ngao ia. Whai mai e le whaatu la fonoina mea whapena. A oe a keriso, a oe la le tino, ua whaasata uroina i la tau le tino maona manao maona tuina nau. Hallelujah. A whai foi o tātou ola i le anganga i a tātou sāwa mani ai le anganga. A ua male mita male, hallelujah. Praise the Lord. Wa ai le matango fia o vaenga ia. A ua male whelu iai male losi vale. Langa o mea ia le tino o lo manao e tau ma i tātou. Ai a tātou mauaina le nganga, ma e wha maualalo ai, ma e fia ai, ma e wha peane a nganga pa i ae, a fio mai a te au, ma wha pe nā, o na e nofo tu mau to tonu i a te au. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! O le a tātou wola i le mamalu o le atua. O le a tātou wola i le mamalu o le atua. Hallelujah. Au pisa la le nu le ma fe e mai e silon toi foi. Hallelujah. Su e so la to tai ai la to ma toi foi ai kupito o lo iai au sai to ai kupito e pupu foi e elo ai kupito e fai ai o la to tu nga mau. Hallelujah. Ai langa mai lo matutua e vai ni ala tau ai le to lua lea. Yosua makalepo. Amen. Whaapa u le toa lua lea. Maasu le pala. Ma la ala la ngatu. E moni e malolosi tangata. E moni e matautia tangata o lo iai le nu. Au tamna e tau ia te utou. A fina ngalo le atua tātou te o atu fasi ma tau mai la tau ma whau matia. E ma whaia o na tātou whaia lea. Praise the Lord. Le tangata o lo iai lona la, i le mamalu o le atua, le tangata o lo taofi mau lona loto talitonu i le atua, wapo lo alo tātou fia i le atua, ai au ngō fia o tātou loto i le talitonu, o te mana e tau ia te oe. Hallelujah. To sa ili pe mafua i se a, o na mame o maile le talitonu i lo loto mo tātou loto. Ai tātou fia i leli. Amen. Wa alu mo se woti. Ai ave Yosua le nuu lea.
Ren ta uai le pau ia riko na solo ia le taimi o Yosua se ia o na whātau nuina mauru fale atu i le ele o Kanana. Amen. Whatoanga ngana i nā le tangata i ngō ia Kalepo. Esi le me mānei e mō tangata tautua ngaruenga. Praise the Lord. E le fia e ngana ngō fie. Hallelujah. E le fia e lafo se tala ngō fie i lona mafau fau. Praise the Lord. Po ati ngā le ngā luenga po awhai ngata e le ai masenga ngana. Mea fo e le mātou toe ina ma le lo matua. Le ha ma le ha pala. E tā ofi mau i lona loto. E whaatalitali le taimi o le atua. Manaia se e au na e whapeane i lona loto. Tu upere tangata le atua i le atua. Nā te whaia i ai le whaiunga mā. Tātou ia tātou sao loto. E tāpua i atu i le atua. Hallelujah. Ale mea tātou te whaia. E leo tātou le nā. O le atua e ana lana pito le nā. Praise the Lord. Ai langona e tau whapena. Ia, toi whapopo atiri lau pati ia pa o tele ia. Ia. Amen. Pe au te iloa le tātou te pati ma le malama. Le no whai atu. A e iloa o whapena lau a mio e whai le whai au ma le whale tua. Matua pati tele mai a vaila le saua tō pati e le vai au tō pati me la lea se i tau whaafofonga le lei mai le luatua o tātou whamtalanga. Amen. Alleluia. Praise the Lord. Ia, malau. Alleluia. Praise the Lord. Ia le ali. So vai po fele wo i lau. Ia. Mai la tala tu spa ia pe o le vaenga lea. Ina wauru fale to tonu se tau tipi atu tatu launga. I tatu vai pese anga solo. Ia, se tau tipi atu. E iai ina wo tonu o Kanana. Te iaka ia Yosua sa valivali atu. O ai fo nei o Yakopo matu atu i ona luma. Yosua wo manatua i le aso le nei. Le alimea. Manatua i le aso le nei le tala a fionga le atua. Talenga le atua na fai a Mose. Fe mai atau nuu le malanga i Kanana. O mea manatua i o vai leno o sa wai le asia singa. E ave moa. O maunga ia ma isi mea ia sa e pusema. Sa o sa valia yaso ia. Lea ua fai mai le atua. E a mai moa. Fasfuru tau sanga no walwai le asia singa lea. Mai le nā taimi se o mai le taimi nei wa tau nuu ale malanga. Ua maru se furu ma le lima o tau sanga lo na winga. E fo il malanga a matalesi fai ngā malanga Yosua. Fasfuru e nā ia Kalepo. Alu fasfuru fatasi fasolo tua tau nuu le malanga i Kanana. Ai varu se furu ma le lima lo na winga. E fa se furu ma le lima tau sanga na alu ai. Ia e fo nei ia Kalepo le taita inga. Ale tangata le o Yosua. Fe mai tala Yosua ma nei ai fe mai. Mai le nā taimi mai le taimi nei ua varu se furu ma le lima o tau sanga. E le isuia lo ma losi mai le taimi o le asia singa mai le so. O le mele tu mai au Yosua. Se o walu e tau le taua. Mo i la tau o no nofo ai. Ai mai o tofi o au ma lau whanau pe o whalongo ai. O tau mai e le atua ia Mose. Le lei o Mose o Yosua. Ia, saulo e alu e tau le taua e mai au tofi na ua fo i mai. Alu leo Kalepo ua tau le taua. Ma whaape nā o na mā lo ai o ia. Ma turi e se ia tangata ma tautia ia sa fefefe ia le nu o Israel. Ale me malie. Na fola ia le tua i o. La tau ma le lua se fulu. Haleluia anga ilunga. Ele ai se tu vai. Ile ele lea.
se i vanga nā yo sua makalepo e la te whaawawia le whainga malanga lea. Praise the Lord, hallelujah, amen. E matautia le atua. E matautia le atua. A tātou tau fi mau le mamalu o le atua, au o le whanga e tia i tātou, i upo nisi tangata e whai mai a te i tātou, tātou tau fi pe le mea wa taitaina ai tātou, e le mana lofa o le atua, ma lana musumunga i a te oe mai tātou uma, hallelujah, e le whaapopole ina i tātou, i mea tu tupu mai. Tātou te fi le mūlava. Praise the Lord, hallelujah. Whamaila le manatu, whamaila utu o le launga i le afiafi nei. Ia ese mai se loto e te muri atu ai, ma au auna i le atua, ma lou loto atoa. You must have a different spirit to follow and serve God wholeheartedly. Can you say amen? Le loto na salta ngata o ka lepo na ia mawhai ai ma te lelo na loto e pei fo i oe pei o au alanga o le tangata ua whaatu muina i le mamalu o le atua o le tangata o lo ta au fi pea lana na e le la au o le atua lea se ia fua mai pea i fua mana ma fua whai vavenga ma le mamalu o le atua tātou te ofo ai. Praise the Lord, hallelujah. Whamele manatu e lua. Ia ese mai se loto e te muri atua ima au na i le atua. Ma lou loto atoa lua. Nai lo le loto e whaamaua lunga. Then the spirit of arrogance. Praise the Lord. So stangata e ola whaamaua lunga. E uvale lona taunu. Praise the Lord. Tātou e vai le lau whau malu, hallelujah, o le aso sila fia, o ani o tātou loa, ia vai mai tangata o le lalo langi, o i tātou lava ia tātou wanga, o ni tangata le taua loa, a o lo iai le mamalu o le atu. Praise the Lord. Tātou te le tau o e whai loa, po ani o tātou whai longa, sa maua o ani o tātou tūlanga sa iai, hallelujah, awa umale taime o ia mea, tātou vivi i le atua, ma tātou fia i le atua, wa tātou iai le taime o le alofa tū noa, o le whama lingi mai o le nganga pa ia, sisi o tātou lima, ma tātou fia i le. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. O le vaenga e tolu. Ia ese mai se loto e te muri atuai ma auna i le atua ma lou loto atoa mai le tolu. Na i lo le loto e tau pulenga leanga. Then the spirit of conspiracy. Tau pulenga leanga. Ainga e kalesia tātou whapotpotonga. O se fe au mo oe mo au mo i tātou umalama. Tātou whaama mao ma mei o tau pulenga leanga. Tātou iai le file e mū ma le mamalu o le atua. Praise the Lord. Amen lo la au ai lo o tau le fua lau la tu i le atua na te teu te wina. Lango whetaleinga ia e su a teu e le atua le la e to e fua mai. E fua atili ai foi masanga fua mai pea e manao i se la au e iai ia fua o le nganga pa ia ma ia fua tele mai fruitfulness, praise the Lord, ia fua tele mai ai ngole atua le fa potonga tatou fa mamao matala fe aveai o te fa tai fo le tatou maenga o lo tātou tū whaatasi. Le ai au whaalongo mapuna mai ni tala file mu pe i tātou. Tātou file mu e whaatali le taimi o le atua. Le sa au tā ua le taimi o sola, tō titi ano tō whaafofonga lea. Te tonu tātou te pati ma tātou fia.
ma tātou a watu le vi inga i le atua. Praise the Lord. E le o se mele lei le tau pule leanga. Hallelujah. Ai vai a koku ma apurano ma lesi vaenga na. Lato tau pule pule te ia Mose, le taita inga Mose. Hallelujah. Se io aina i loe Mose, fa poto mai au a inga ia, ua wala au Mose i le atua. Le aso nei i loa ai. Tu mai lato i lato fale ia tu Mose i le pito ma tangata o lo ia te ia. Aso nei i loa ai le atua, moni o Israel. Mai lo Mose le atua a fai te sila fia o le aso ne faalia i lo mamalu mai loa i nei tangata po fele tu ia fapena ona mai luaina le ele ma vifo i totonu o le manama o le ele ai ola i latou o o lo ola fatuatua ia te ale me matautia o le fai tatalo le a Mose ala le moa vau le si ainga i lumo latou fale le lau tutu ai le vaenga le nana umau lo ai ma vai le ele nana ma mai le ele a lui foi male mo vao i foi male tua koku male si vaenga to eli fale to ngatasi le a fesili ma fu isa ma fu ai tau pulenga leanga haleluya ia tato manatua ia tato fai tete le winga o le la foino fa matalanga o lo i le fai to o tu ai ia le fa masi Alleluia. O le tu le fai to le fa masino. Ai lei o na tatou fifi le mu. Ma tatou a mio tau nga fau ia tatou upu. Tu pea se iai le taimi o le atua. Na tatou ilo ai le ua fio mai le atua i lona lava taimi. Na te fa masino tonu ma le ato atoa mea uma lava. Amen. Ole vaenga e fa po le manatu e fa. Ia ese mai se loto e te muri atuai. Ma wauna i le atua ma lou loto atoa fa. I lou mautinoa ina. E ma fai e le atua mea uma. Praise the Lord. Ia fatu mawina lou loto i le atua. Ia fatu mawina lou la. Ile vine ina wai lo le ato le vine o le atua ai ai lo fatu mawina ai tatou te lo ai e fa pe na ma fai le atua me uma a tatou te talo ma le loto e mama ma le nganga fia te mana e tau ia te oe e le mamai e le vave mai le atua e le atua mai le atua ai a fia mai le atua i lona lava taimi e tala no atu ia te oe ma fai lo ia te oe lona mama. Praise the Lord. Hallelujah. Matango fie i o le atua. E le atua tau wha matalaina. Wa e wha fofonga i lau whaife au po le whea ngainga ma le whaletua. Wha fofonga i lau whainga arvenga i teimi o au ngā susama wha matala ai le winga moni o le fionga le atua o upua ia e te wha longo iai. Ai whai oe ma la e mau le vine. Langa pole ale matango fie o le whaasoa atu ale au auna. Ai a whai ele pipi lou lai le vine lea. Amen. E le fua mai lava. Praise the Lord. Mai le tuse vengali a Ioane su lima fe mai e o ina tipi e sea. Hallelujah. E o ina tipi e sea. Ai fai o se fainga a e fa longo le upole atua fa ma wa lalo tatou loto tatou si ke riso ina ia si tia o ia to sina mai a nganga to tele ona le fa unga le nganga pa ia wa ia te tatou te fola inai le tala le ia ke riso Yesu. Amen. Alleluia. Mali vaenga muli o le tautalanga le pole nei. Ia ese mai se loto e te muli atuai ma au auna i le atua. Ma lou loto atoa. You must have different spirit to follow and serve God wholeheartedly. Pa mai lole lima, ina ua e mauti noa lou faa moe. Praise the Lord. Len tatu whaitawina le whai upes fulma le faa.
when you are sure of your purpose. Amen. A sua lau tusi toi fai tau tasi fo le fai pos fulu malfa. Luos fulu malfa. O le matau pos fulu malfa. Amen. Ia. Au na nei wa tapuni umala tau tusi wa le fai tau win. Oi. O lau au na o ka lepo o na ua ia te ia le loto e ese i o lātou ua na matua muri mai ai lava ia te au o le mea lea o ten whaao atua ia te ia i le nuu na ia alu atu i ai e whai fo i lea mo lana whanau ave statou patipati e vi ai le li. Praise the Lord, hallelujah. O le awiwi leo le tātou mata upu nea fiafi o le wha moe o ka lepo. Tari tonu fo le manatu umale na ia te i tātou ia tātou wha moe i le toia fio mai o ke riso Yesu. A o le aso le alia e toia fio mai o ia o lo ta oto ai ia le manao o le tangata tari tonu i le atua ma le wha tua a fio mai Yesu. E iai maia i le ola ma le manuia e whawaba. Le kalesia le whapotpotonga le atua tātou loto te tele i le ali. Tātou loto te tele i le ali i malona toi whaali mai ina ia tātou iai i le fio mai o ke riso Yesu. Se i wheliwa ina i tātou o e oti ma e ola ma ave ina e le vani monimo i le whetaia inga ma le tamai Malitamai Maisi tamai ma ia ia o mea lana e maua o le aso e fio mai le li. Ona i tamai mea na ai le leilo fai mai. Ma le tamai ma moe. Amen. Ona fai e le tau samaanga i le vani monimo. I wha alinga mtau pa suriva, fai tau fai pue fitu, wha solo i lalo le iwa. O loo wha matala ai. Mai ofu foi le whaletua i le ie vavai mama. O le ata, o le ami o tonu, ale aupa ia. Praise the Lord. Ai vai e teo mai se tamaitai, se ofu matango fie. Ma momori atu e lona tamama, lona tina i le tama whai poipo le tu mai lunga. Amen. E le whai poiponga no walu ai. Te le i no walu le se wala au ia o sa walu ai. Ina wola teimi wa sau le teine. Whaisi umi o whaatali le teine whai poipo. Ai sau le teine. La le lei o le teine fai o le la le lei a o lona ofu fai poipo le ofu. O ka o kae se i ila matango fi. La tama le lunga le melo state se tu ma fa tali feli wai fa sanga fa pe. A wa te ile va tu matala le fai toto ai mai le teine tonu mo na matua. Talo ma le pese le mu e la ma lie mai. Ala tu tangata ma ai o le teine. Ia matu le malu o le li, wa le malo lo, ia le whaata whai le tangata watu. Me whainga nei o fofonga. A fesile ma fua aisia. Wa tumu le fia. Tua tumu le fia. Ma pei e toi mi mita e vai atu siana mea leo le amaua e matuale leia. Ave stato patpate e vi ai le li. Praise the Lord. Ia o tatu launga na. Amen. Ia ese mai se loto e te loto atua i le atua.
Au te whātai fua o le loto o le stangata Ni te ua whapenao na le lei mai o luma. Ai o atu e lau le tele wa tue e lei se sele loto le ua e muli ai. Ai whaia se loto le lei wa e loe o ia o le loto e fia mai ai le atua. Na pau foi leo le fale ma wai le loto le na. Hallelujah. Na pau foi le taimi ma wai le loto le na. O le taimi wa e wha longo ai i le upo le atua. Amen. Praise the Lord. Tatou tu lai whatasi lunga. A fai foi e fai ma e tu ma tu feula lau feula ona te leo fai ngā tāwhetai ai maoi. Ia sau e whaate ai le tua le pole nei. A se tāmes tātou pese le tim au e te tuua le nei ia manoa le lei. Ma au foi te misia o lo iai le atua i le tātou sauninga. Amen. E anga le lei le atua po se mai, po le aso mana onga, po whanau, po ngā ruenga, sa o lo iai lau whai ngā ruenga, e ta talo mo oem ia ma se mana onga o lo e sau ma oe. Ia, ma oe talo e li whai eisi a tātou vaenga o whai pese, pi pese nei po. Oh
tōna lele. E whai ele whai ngā whiwhiringa lele o le alama se na ona o le olofo ma tangata lava ia. O e lava mātou te siri atu iai, o e mātou te maku atu iai. O e mātou te malu luia. Po se mai le ase mawhati anga le tua. Po to tonu a inga po whanau whai e fia tui ngātu i lawa fia. Ai maisi le ia o ngānu ena. Te tālo le atua i e anga le lei mai e whasa moto ina whamamu o whawhiwa ia mana omi. Se e whai o sao se o whai ngānu ena o lou whina ngānu le atua. I e utu pupu ina le mana o le whauna mai le langa. Pa iatu iata ia ma whaatunu iata ia. Ina ia tumo ia le oli ma le matua. I logo lofa mai le luna mātou le tua. Te tālo le lia aga le lei me whanuia. Ma e whesoso ani mai. Ia i whose isi o whono mai na me sau ina me. Pa iatu iai no mana whetalai o na moto. Ia amu pa mana malama i whiago e le po. Ma whaapupuna iata ia le ala i le ola. E sau iai o ia mo lotoe a fia mai. Whaftai le uko mātou whapoko whaftai lo wheta lai mai. E iai lau whaunga i lau whai ngā wenga o mai o luma nei e whiawhi. E mana o mia le whaunga mai a te oi. Whamawia lau uku a ngālo tamata awa ni ngālo lo wheta lai mai. Ma ia vi o Yesu o mātou whaunga. Iso ma e mau te toi, whamawia o le nei sa lina mai. Ma o Yesu o mātou ri, malo mātou whaunga. Ole mawara awa tuai. Amen o mai. Cho mai lo pat pat chele na o dia o chua. Ata o fie se au le chua le fiafi. Lo fina malo no tatu lo tu te tasi. O fa te tatu tuma. O le se au le chua le po. Hallelujah. Ia mo le loto mata o fie o loto le nei. Loto e mau popo e loto mau popo e whanau le tua o le loto e tau midi me se siri o tau sisi e mata o fie me mau ai le fie e mungo vi i ai o tatu te mau le lau tu mau le tuolo na vi inga e peo le neko pu mata o fie o tatu whanau lomo e neko tu mau fona na whanau onga tatu te mau le tale mau fona so foma lo ina Wana kwa le whela iai na whorafuraina o le tala le leia le tua. O le whasoro tato ko kalapi le whiawhi nei, ia ono le whiawhi nei o i tato o whaipese, ia ua niso e kāresia o tā pena e saoni ni a nato pesena ne kou, ia le tua, ia wana whore nao ne mawhitanga, ia toi whaamura o tāne pese a. Ia whaafua mai i tātou whaipese le la whaasoro tua te lo whaakuma. O le au whaipese mo mua, ia au whaipese le atunga i au kuasa. E au roto mai i Mount Wellington a. So mai me lau whaipese le sunga i a Salamasina. Ia so mai me lau whaipese Revelation for restoration. Ia so mai me lau whaipese tui loma, Cornerstone. Ia o le sunga ia Peter Vaifale. More Peter po te leo. Amen. Hello Peter. Isa, nai saun tato pes. Ia o na whae ulea leo whaipese matanga o fia. Maspat pati mo le team. Taruai o le manai o leo le team, ia le la wha mune muri e la tau. E fwoi ne e tāua lunga i tātou pesenga nei po a.
Amen. Ya sauni mai lo tatou o fai pese nei e fiafi. Poasa ya famun mole le team o ya taila mo le wo team la ya sunga ya poasa ma le fai pese ya fa solo mai lo tatou fa soronga nei po famun mole. Eu mai runga i pos. Eu ves. Whangane mai. Mai le mai ka mea. Ia kui lalo i o whasanglori ima. Ia wano maulunga e whaatalo whaatua i le tātou tanga so tātou tamā ia whapea po i le malo lau whainga ruenga ma paritua. Ia o e kalesi o le auso whaolaina nei pō ia whawhiro i atu i le sofo Iesu. Pautai fo i le komiti o nei sauringa i le namana i eina o nei tamai au whaipese ia. Lea ua fia ia whaia o ngā sā o le maunga Wellington. O nisi nei o whaia o ngā sā o oa wanoa mai. Ia, saunia se pese stasi e whafo i elevi inga i le atua. Tātou no le pese tuai lava ia a e sila fia fo i. Ia, pātanga mai mātou si o mātou sui nātu. Ia e whaalongolongo le lei. Ia whaamanuia le atua i lau whafonga nei fiafi. Wala
soifua. Ka lol fa malolosi. Le ia le atua amene. Dai le alofa o le atua wa moli mai le soifua. Me se lava si o tātou tamata i tai pe ona sa tātou ngof tatalo ai, aleluia. I tātou te ilo ai le tu lafo ina tātou le atua. Fai mai lava tangata wa fai ngata. Ia ai mātou te whape atu, lava mātou o le ao le atua. O lo whape nana i lunga o lana whanau. Praise the Lord. O mai fo ile. Ia le whanau a Papatoe Central. Fai so mātou sao. Ia wale wha moe moe o le neia fiafi. Ia maua se vi inga o le atua au a lava tātou. Mātou whaafeilo i atu ma le anganga wha alo alo. Suafa manu malo. Suafa sili sili ese. Suafa whaibavenga o Yesu. O ia le mafua anga o lo soifua ma le tātou wola. Ia o ia fo ile wa mafua ina mātou o mai le neia fiafi. Se faisa mātou pese. Evi ia ilo tātou atua so tele lava iluma. So tele. Se fa mole ala vai pese se toi suma ya si tatala tu telefoni le woloka fa mole mal fa alo. Talai le atua, mose mose, mose mose, loto tele. Talai le atua, mose mose, mose mose, loto tele. Loto tele. Mose! Alingana ile moselunga la auche talana bu ole meo kwani ile ya faina la au ile afiwa sao ole fa alingana ile moselunga la auche talana bu ole meo kwani ile ya faina la au ile afiwa sao ha mose mose tala observa sale nella tua around le tua brano le tua esatto vaya mose mose tala observa sale nella tua around le tua brano le tua esatto vaya Minatu o oi ai kupito e fa aula mai lundu alleluia ua o mai le ola totali mama passa wanga afla o se au minatu o oi ai kupito e fa aula mai lundu ua o mai le ola totali mama passa wanga afla mose mose tala observa sale nelle tua aua le tua bravo le tua disacco vai a poco
Ia le tue nei vaenga le fiaf. Ia mene tue patpati mai e whamon mole. Ia. E whata lo whātu le au talvou. Ia nalmata au talvou lava le mai pese nei a fiafi ia whata lo whātu ila tau swafo Jesu le leon man malo. Whātai mo le upu matango fia nei a fiafi ia. Ai o le pese la usu atu ele awale la forma kwa le red ya fai mai we won't be silent as long as we know that God is still alive ya tato vivi ile tua awane fai tia tato viinga la lema na ile upole tua fai mai ole nganga le sa ya Yosua makalepo ya peto olua peto atolu peto atasi they had a bonus heart if apea nei le tua o mātou o le tutaua manu malo tātou o le tutaua manu malo as long as we know that God is still alive let's celebrate and praise him every day na ia loa mai le fili tātou o le tutaua manu malo ia whamanuia mai le tua nei a fiafi so mai irka kua ufai pesi so mai kele no mai ia so mai le kiki ia ia le la pese ko foi la ma ia alu tato pese via le li fasila au o le wali la ia fa malulu to lava swafo Yesu Let's go. 1, 2, 3. Freeze on the mountain. Yeah.
God is good. All the time. 24/7. All for Jesus. Ia toi popola ia nefia. Hallelujah. Ia whawhelo ia tu nefia file. Sunga te tai. Mai se voile po ia ma no fo whawhenga inga. Ia mai se voile ma malu e kale sia fia nefia. Ia fia voile. Whanau talwau mai tono matun manu. Whaise ai tema. Ala whalongolongo mai nefia. Ole aua green. Green. Pei lama na tala noa vatasi le aulea. Ole mose lea ngau somo. Ole mose po i lea mau kio mai mamatou. Lela la fasino e matun manu. Le tala ingo se vai mose. Hallelujah. That is make the difference. Hallelujah. Ya nefia fia usila wawa. Ia mau lunga le vingo le tua. Or so for Yesu. Amen. Feta laile atua, mose mose, mose mose, lototele. Feta laile atua, mose mose, mose mose, lototele. Mose! Alingana ile moselunga la auche kala na bu ole meo kuwani ele ia faina la au ya fi wasao.
soifuana. Ia e whakamuia le atua e whakafonga. Manuia whaka le atua e maununga pera sona mininga i mea matata. Whaia, praise the Lord. So many times I've questioned
Fea umalava o wauna le tua ya mara tātou tamata I tai nei a fiafi mo mori atu le mātou whāwhtai e kāle sia umalava I lau tau support, lau tau langolango, lau tau hawhiwhia mai matala au mai wa maua lunga I le viinga o le tua I le fiafi nei ya sauni ai tātou mo wha moe le aso atai au mori fo le wha malo ma le whāwhtai le aso nafi ya talitonu lava ya sa tatou ngalulu e fatasi ma ta alo fatasi e yai lava le talitonunga mawalunga fai mai la apostolo pe ai pe feinu pe ta alo fai a me uma e vi I ai le tua pe te malo pe te fai ina ia vi ia le tua ai sia o le wha moe moe o nei maftanga o le meta o le fellowship le fellowshipi e te whaafutai atua I leisi o usua e kāle sia o no lo tātou so tau au tātou te ngāru lue e si tia le suafa o ke riso a o tātou ngāru lue nei vaenga o le ngāru enga le atua au e te vai au e te masau salo o lo tātou au ma le atua tātou te manu ma lo leanga ai ai le tua ai tātou fa mai paulo o ai se whasanga tau mai me le tātou te whawhtai ma vi ia le tua o le tua manu malo mo le aso atai au ia le la whasolo ai nisi o tātou fufuanga ia o te tonu foi o la noa uma tātou o lotu le aso atai au ia whawhtai foi pesenga sa pese ia mose ia o whalonga o tu whai mose, whai mai mose o le aluatu tai au I tātou kirikiti. O no wa tele lava o na tā ua o ia nei a fiai wha malo whaafitai. A la toi alu e meona se vai na talai o le motua, le me foi le laro toi e mai e latu e tā alo o tātou tā longa. Ia vi ia lava le to e se le matanga o fio fe au o nei pou. Hallelujah! Whaalia e le tua le mesili. Le mea lilo sana tia wa whaari mai le tua e awala ia Yesu o te lengu ngu leanga o tātou tangata manu malo e te lengu ngu amen hallelujah yeah we need to shout and celebrate our victory hallelujah ia Yesu lo tātou li faola tu sa peto tele la tau lotu peto la iti celebrate le manu malo ke riso. Celebrate. Hallelujah. Fa malo si ai na tangata le anga yoi le tua e fa tumu tato. Hallelujah. Langa le tua fai va venga. Ya o tato forfolanga na le itu lai fitu atayao
Fa mole le oso tātou te wheloa ia tātou paka le awa iai ia mana o mia fo tātou ngā lue whatasi. Amen. Ia mātou te tatalo fo ia maua le nganga mātango fie pe o na iai nea fiafi. Tātou te tā alo whatasi ai. Amen. O au lotu na e whāwa tu watu lau e kāle sia po re kou tim ia tau te ngā lue whatasi ma ai whatasi ma fellowshipi. Se e na uma nei mawhitanga I le vi inga o le tātou atua manu malo. Ia te wangalo se si mela sunga posa, ai le whai ua lotu. Tā longa uma ia le whai ia le kirikiti o le a whao, uma le aso a tai au. Amen. Tātou te talo foi mo le tau, talo mo lo soi fua malo loina, ia e whatau nua, tātou porka lame le aso a tai au. To e whawhitai tātou tim, o le tim nei o mai o ai, New Lean. Te mai tātou pati whawhitai. Hallelujah. O no re te pena ina mai o nei ano e whaatino ai le sauninga I le afiafi nei. Ia, o le a tātou e sisi mela sunga mao la whai tātou. Ia, o le a tātou tutulai vata silunga mo le whai wina o le sauninga I le afiafi le nei. Amen. Ia. Ia, whamone lava, tātou au talavo, malava, ia a tātou lotu tātou ngā lua whatase whaputu no whoa, whamone wai leo toi o mai pitola I o le hall nei, le hall leo whai mo tātou. Te mana e usul pese lea tātou tele yo, lo wali I e wa tupura ngā luenga. Yo atu lesi mawhitanga wa tūtū mumna whoa, pese le whatua tua, lo wali I e wa tupura ngā luenga, uso tulai mai. Vaka pati e whai ma venga le tua. Yes, hallelujah.
sua lauipu faafetai Yesu faafetai le filemu wae au mai wae sui